Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita tama ona iha domingu ba dala 20 tempu komún ou tempu ordináriu nian, iha domingu, dia 16 de agosto 2020. Leituras sira ne'ebé mak ita rona iha misa domingu ida-ne'e nian, primeira leitura foti husi livru Profeta Isaías. Segunda leitura foti husi karta São Paulo nian ba Romanu sira. I terseira leitura foti husi Evanjellu São Mateus. Iha primeira leitura furak tebetebes, pontu importante ida be ita hakarak reflete hamutuk, husi primeira leitura nian ko'alia kona-ba oinsá mak ita buka atu halo tuir ukun, buka moris tuir justisa, et cetera, et cetera. I halo hanesan ne'e, katak ita buka atu kumpre lei i fazer cumprir. Ida-ne'e problema boot ida iha ita-nia rai Timor Lorosa'e. Entaun, oinsá mak ita-nia moris loroloron, bazeia ba primeira leitura, ita husu grasa ida-ne'e. Atu buat ne'ebé mak ita kumpre, i ita tenke halo ema seluk mós kumpre, fazer cumprir. Atu ita-nia rai ne'e moris duni situasaun ida ne'ebé mak justa. Ida-ne'e mak ita luta iha tinan barak iha ita-nia moris. Se ita moris iha situasaun ida ne'ebé mak la iha justisa, la iha buat ne'ebé mak loos, entaun ita la fó hakmatek ba ita-nia an, ita mós la fó hakmatek ba ema seluk. Entaun, primeiru pontu, primeira leitura nian ko'alia kona-ba ida-ne'e. Kumprir, halo tuir lei ne'ebé mak ita hotu-hotu sepakat tiha ona, ita hotu-hotu tau hamutuk tiha ona, ba ita-nia di'ak, no ba povu ida-nia di'ak, no ba nasaun ida-nia di'ak. Se ita halo sala kontra lei, katak ita kontra fila fali ita-nia liafuan duni, ita destroi ita-nia trankuilidade pesoál, ita mós destroi trankuilidade de uma sociedade, trankuilidade de um povo. Entaun, ita husu grasa ida-ne'e katak iha ita-nia moris loroloron, hanesan ema timoroan loloos, no ema katólika loloos, buka halo tuir ukun, buka moris tuir justisa, basá Na'i ita-nia Maksoin besik ona. Fó mai ita esperansa katak moris tenke iha buat ida bolu naran kumpre, buat ne'ebé mak ita sepakat hamutuk, ba di'ak ema hotu-hotu nian. Atu outro dehan mós ba di'ak bom comum ida nian. Segundu pontu, mai husi segunda leitura, ko'alia kona-ba kompromisu. Atu ita fó folin ba ita-nia responsabilidade. Atu ita fó folin ba ita-nia knaar sira. Ita ema Timor tenke kompromete, tenke sai pessoa comprometida. Ita iha kompromisu ba buat ne'ebé mak ita hakarak halo, ou ema fó fiar mai atu halo. Ita halo buat sira-ne'e ho domin, ita halo buat ne'ebé mak ita hadomi. Ba sé, de facto, ba moris di'ak ita-nian, i ba moris di'ak ema seluk nian ne'ebé mak ita serbi. Mai liuliu ba glorifikasaun Na'i Maromak nia naran santu. I mai ita-nia salvasaun rasik. Maun-alin sira, ita-nia rai Timor presiza ema ne'ebé mak tenke iha duni ketegasan dalam hidup. Katak tenke iha forsa interiór ida, atu ita fó folin ba ita-nia knaar sira. Dala barak ema la fó folin ba knaar. Ema tama sai repartisaun, ema tama sai servisu fatin sira, hanesan fali ema bá pasiar. Tanba la iha koñesimentu kona-ba knaar ne'e. Knaar ne'e foufoun la'ós de'it karier, la'ós de'it buat ida bolu naran job, la'ós de'it buat ida naran profisionál. Tolu ne'e loos hotu, maibé labele para iha ne'ebá. Maibé ita tenke haree ita-nia knaar sira hanesan vokasaun. Entaun, ita hala'o ita-nia knaar, ita hanoin fali pontu haat importante. Wainhira ha'u fó folin ba ha'u knaar, katak ha'u hatene ha'u-nia job, ha'u hatene ha'u-nia karier, ha'u iha profisionalizmu ida, no hirak ne'e hotu ha'u lori ba ha'u-nia vokasaun. Terseiru pontu mai husi Evanjellu São Mateus nian, ko'alia kona-ba realidade ita ema nian. Katak feto ida ne'ebé mak Jesus rejeita atu rona nia, ikus liu tanba nia fiar, Jesus simu rona nia. Katak iha moris ita buka atu iha beibeik-beibeik no ba nafatin kuriozidade no desejo de procurar o melhor. Saida mak mellór ba ha'u? Apa yang lebih baik bagi saya? Ba ha'u-nia an, ba ha'u-nia família, ba ha'u-nia sosiedade. Sempre kuriozidade atu buka buat ida ne'ebé mak mellór ba ita-nia moris. Kuriozidade ida pozitiva nian. Ita husu grasa ida-ne'e katak fiar la'ós uma coisa pasiva. Fiar é uma coisa ativa. Hanesan feto ida ne'ebé mak Jesus kuaze-kuaze lakohi atende nia iha Evanjellu São Mateus nian ohin. Maibé, ikus liu, nia prova katak nia iha fiar, nia prova katak nia iha domin, nia prova katak nia iha esperansa ba Jesus ida ne'ebé mak sei rona nia, sei salva nia, sei fó ba nia roman ne'e. Entaun, ho nia fiar ida ne'ebé maka mungkin, tuir loloos budi hanesan ne'e, pode ser la kle'an, pode ser la aas, pode ser la boot, maibé nia fiar uitoan de'it ne'ebé mak nia iha, maibé nia kuriozidade ne'ebé mak kle'an, nia dezeju profundu katak nia sei hetan duni buat ne'ebé mak di'ak tebes, kbiit ne'ebé mak aas tebes husi Na'i Maksoin, i Na'i Maksoin haraik duni ba nia. Tanba ne'e mak iha fraze Jesus nian, iha última fraze Evanjellu ne'e Jesus dehan, La iha tan ema ida hanesan ó, feto, iha fiar hanesan ó. Ita husu grasa iha ita-nia moris, maun-alin sira, atu ita hatene kumpre lei i fazer cumprir lei ne'ebé ema seluk. Atu ita fó folin ba ita-nia knaar sira, sai pessoa comprometida. Atu ita iha nafatin dezeju profundu, kuriozidade de procurar saber ita-nia fiar ida ne'ebé mak loloos, no fiar ida ne'ebé loos ne'e lori tebes salvasaun mai ita pesoalmente, i lori tebes salvasaun ba ema hotu-hotu. Ha'u dezeja ba imi domingu ksolok ida. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.